Nagigigil siya. Oh, dance na. Paano yung dance mo, baby? Dance mo at tiniklay. Yun na, dance. Dance, you and. Dance, you and. Yun, dance na. Yun na, dance, you and. Dance, you and. Yun na, dance ka na. Dance, you and. Uy, dance yun. Sige, dance na. Yun na, dance na. Yo, gigil. Paano yung gigil mo? Ayun na. Gigil. Gigil yun. Ikaw. Yeah. Gigil. Picture daw. Oh, picture you and picture. Oh, gigil. Paano yung gigil mo? Gigil ka na. Sige na, gigil ka na. Sige na. Paano yung gigil mo? Yun, gigil. Dali, gigil ka na. Kasi daddy. Dada. Yung dadan siya. Uy, yabang. No. Napaikot yung office niya. Oo. Ang dadan siya. Uy, no. Uy, yabang nga. Uy. Daddy. Gigil. Pagod ka na. Pagod ka na. Oh, daddy. Daddy. Dance ka na nga rin. Oh, ano na yung dance mo? Ikot yung paa. Yung feet mo. Ikot yung bit. Ikot mo yung feet mo. Yung na. Pagod na? Tinatang. Tired na siya. Tired na. Oh. Ay na. Bago. Oh, gigil. Yuan.